खुलुमकापुला ना Swarnakamalni bwkhaktai norong chingai o Swarnakamalni tini lucky draw baite mega draw ni prize no necklace mangkha mega draw ni je prize no first prize mangkha bahima tongkha mane aw puila Swarnakamal dugan tai company ke bipot masini monobo paiplaya hambai bakhani khabai ani khani rang sangni bobai yafaro ani sinumung puila ani bomong puniram da borma bisongon asai mani ka do latia sora para bisingo aroni bisongon da phakya phainai ani sajung mani necklace paina thangtini prai 2 bori katisa rang 2 lakh 60,000 3.5 lakh ni kiso poro engka আমি জীবনৰ সামিয়া ৰাংসাক ব যে কোনো লটারি মানি পাইকে লাকি ড্র ভাগ্য পরীক্ষা বড় যাচাই খালাই এনেকা আও পাইবে পরে সঙ্গ লাকি ড্র সঙ্গ ভাগ্যনি বাজাইনাই সঙ্গ টিকেট রেখা 10টা টিকেট রেখা সেই 10টা টিকেট অনুসারে বড় মথ্রমানি পরে পেপার অনুকা আনি সুগ্রু সাও দাদু নিনি Swarnakamal rangsak paiman datong aw rangsak paja engkai ini mungoi nai lucky draw first prize mangkha nai sijak puniram da borma bisam monjoni nai sijak inga songbihas khlai thani paper na hala ke pori laine leke abon pore Swarnakamal no paiflaya emon je hamjak sukani khani bakhani bobai engkai jotono paifadi dugano Swarnakamal dugano faidi paifadi rangsak engka dine bario rang jeon bari tomo temon rangsak paidi buni interest bario paifadi nijini bhagyo porikha bukladi nini bhagyo tongake obisho manai angbo hanyo nanglak nangai mungmani nangai rekha angke nang tai bisas khlakya kebo bisas khlayatani putu sari jotono paidi lucky draw bongdi akon getin orone o phaiei mane chin oroni tini chin borok tong sta bong borok tong mane bahai ma tongkha ব্যবহার borok abo to sanani kono kare ha Swarnakamal dugano phainai sini unghai bararo bo ব্যবহার emon je kaham tai dugani morok bo haine je kaham emon bar phaijan ke reception khlaisogo tei boine puila tei yengkha sini langma tei ni asol bumu sini jibon lengi phemani o jibono mathana bagani borok teibaina puila welcome ge aboni bagani paiflaya Swarnakamal no onya dugana thangja phino Swarnakamal phaidi bong ব্যবহার nai phaidi sini kungthai bara sini kakai monaisang dangsan kakai monaisang borok sno reception khlaisogo tai dugani malik bo emon bhabe je ব্যবহার kaham phaidi Swarnakamal dugano sei company ka biponnasini o dugano phaidi phaja hangke nongnai paifadi ba nini bhagyo porikha borok bokhlainai bosoro wani wai tham borok loter mutrango bhagyo porikha se khlaio manai ang bisas khlaisuka norok bo haina bisas khlaidi phaidi ang khlaina hakeno paifadi thank you nangka bahai ma tongkha mane ang ko prasma man belai ken tong thoka oto tabo pening war tang an ban akon to ham bainal khorona yak belai khena thank you